Artur Talvik, palun, soovite koha pealt anda või tulla pulti? Tulge pulti, tulge pulti. Palun, jah. Ilisel õhtutunnil jäid prillid maha, aga okei. Kas? Üks aru. Palun, toge prillid. Ei tundu prille. Okei, meil on siin üks arupärimine majandus- ja taristuminister Kristen Michalile ja see on seoses taastuvenergia mikrotootjate olukorraga. Ehk et ma ei hakka seda keerulist juttu teile ette rääkima. Põhimõte on ühesõnaga, põhimõte on selles, ma teen teile lihtsalt selgeks, ärge aega naenu. Et kui mikrotootjad okei. Ja ettekandja, ma tulen appi. Ühesõnaga, meil on mikrotootjatega seoses selline küsimus, et mikrotootjad toodavad elektrit ja kui nad selle võrku müüvad, siis neile tasustatakse selle eest 0,6 koefitsendiga. Ehk neid seda saldeeritakse seda elektrit, mida nad seal teevad. Ühesõnaga, kui nad on tootnud 951 megavatt-tundi, siis neile tasustatakse 675 megavatt-tunni eest ja kaob 30% kuhugi. Sellega seoses on 8 Riigikogu liiget esitanud arupärimise siis Michalile, kus on 4 küsimust. Kuna on liiga hiline õhtutund, siis ma teile neid keerulisi küsimusi ette lugema ei hakka. Heitäh!